Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alim ulama, activist báin ól, bála asó buli acá gorí. Yián to hotá statement niyalaiya, zibá niki ami asó aiyóre asura, NUG zibá asé eriya, ítarar torfóttu ekkán statement aziya 16 tarík February 2022. Toi aziyar hóbor mazé lammé diriya, yián mazé lekí aiyé de ziyán niki International Justice Court or mazé zibá Borma hókumotolla mukoddima óiye Min Aung Hlaing taralla, zibá niki 2016-17 mazé ziyán genocide goijjé eriya, Lumiyo Dun Tepemo goijjé tara, ziyán niki Rohingya koumore genocide goijjé, yiánor sombonde ziyán mukoddima óiye, ziyán niki Netherlands ot asé decor The Hague, ziyán niki town asé, yián mazé ziyán niki Justice Court asé, JRC. Yián mazé asé ICJ Court, yián mazé zibá Gambia ye Rohingyalla buli Gambiyar torfé ziyán niki mukoddima goijjé, yiánor sombonde ei torfóttu ekkán statement niyalai de, furafuri sáth dibo de yián to tara age yó lekké, hotá hoi aiccé. Ítarar torfóttu zibá, ziyán niki 2022 February 21 tarikor mazé ziyán kana óibo, ere kessú endilla mukoddima yiánor mazé, tarik zettót mazé óiye, yiánor mazé bout dilla mosala óibo de ere bútore. Te yiánor mazé asé, ami asó aiyóre asura zibá asé, íbattún age lóti elan goijjé, zibá niki asé Bormar hókumotor torfé, zibá niki Kaba Kula Tamagar Ahmed Hamishalla buli asé, zibá niki sofir asé, zibá niki uccomontri, íba asé, ere zaibo de yián asé, tara age lóti elan goijjé. Te ehón asé NUG torfóttu yiánor mazé tara kucícot asé zaibo de yián, tara to elan goijjé asé de hísabe, ehón tara ekkán statement niyalai aziya, ze statement or mazé furafuri hotá tara lekké ere bútore, ziyán niki ICJ court or mazé zaibo ere, tara yiánor mazé furafuri sáth dibo, mamala yiánor mazé ekkán Bormar hókumot ar de Bormar public ókkolor asé ze zulum óiye yiánor asé, yián ekká de tarattún kulakuli furafuri asé ekkán esbat hísabe tara yiánore asé bol gorí ar police lóti tara zedin lóti yián zani faijjé, edin lóti tara hotá yián lekí aiyér. Te aziya yó hotá yián lekí aiyér de yiánor mazé furafuri sáth dibo, yián ekká de moka óiye de yián asé tara yián hoi aiyér. Yá bade yó asé tarattún, zibá niki mukoddima yiánor mazé uggúa tara NUG torfóttu uggúa kuzor loi zaibo de íba uccomontri zibá niki Kaba Kula Tamagar asé sofir Bormalla buli asé. Íba nize baze zaibo de yián zo hotá hoi aiccé. Te ehón hotá yián hoi aiyér. Yá bade yó asé ehón ekká de muhim statement yián niyalonor motolob óilde, ítara ekká de endilla ham goijjé ze niki tara duwa ukil. Duwa boro boro asé, pamaka hoile asé, beci dhoóñr ukil duwa, ere asé tarar torfóttu, NUG torfóttu asé, tara yiánore mamala yiánore asé, theliballa mamala yiánore asé, furafuri asé, sáth di zaiballa buli NUG asé duwa ukil thík goijjé, ze duwa asé ukilor ere lamattu hoiye, beci dhoóñr dhoóñr ukil ín, beci boro boro. Te tara asé beca beci óda, beca beci asé endilla ór takkar, ór asé endilla hodún asé ukil, tara duwa manúic fit goijjé NUG torfóttu. Te tara mamala yiánor mazé zaibo de yián asé tara statement niyalaiyér asé aziya elan gorí aiyér endilla ariya. Toi yá bade yó asé Bormar hókumote zulum goijjé de yián asé sabut goijjé de asé, yá bade tarattú ICC court or mazé mamala yián tara, ódode mamala yián loiyaré tara zendilla zulum seta goijjé Bormar hókumote zedún tarattú esbat ókkol zuza gora foijjé beggún goríyaré tara hotá goríyaré asé tara, ekkán mamala loiyaré asé tara mozbut ói asé yián hoóra. Te yá bade yó asé ICC court or mazé tara zaibálla buli tara toiyar óiye. Yá bade tara yiánore zane dile tara endilla gorí, gorí zaibálla buli tarar bútore ekkán endilla ettefak óiye NUG torfóttu. Te NUG torfóttu endilla tará mozbutor sáte tará duwá ukiló tará eriyalla nal goijjé hoódde yían. E lamattú zasé ukilor nam tamó diyé, duwá ukilor zasé fotó ottú asé, onorá dekór. Te zasé yían zasé NUG torfóttu ekkán elan goijjé endilla eriya. Te ehón NUG torfóttu ziyán elan goijjé, te ítara aró 2002 lóti zasé endilla tará zibá niki Bormar hókumot loi uggwá zasé mamela soli aiyér de endilla ICC court or mazé ekká mokoddima óibolla buli mosola inoré zasé tará leki aiyér waya baade yó zasé ICC court or mazé mamela in zasé tará tuli dibar endilla faisala loiyóre tará ódode mamela in loiyóre añça tañça gorédde yían onorá barbar lekér, onorá hoi faro. Yá baade yó Rohingyar mosola yían, Rohingyare genocide goijjé de yíanoré muúntu rakíyaré tará ehón Bormar hókumotoré ziyán niki NUG torfóttu gorá foré yían goríbolla tará toiyar, yá baade yó tará kucícot asé. Te yá baade yó zasé ehón ziyán niki Bormar hókumotoré tará ekkán thelibálla, taráre zasé endilla ekkán sebok dibálla mouka fadde yían zasé Rohingyar torfóttu muúntu aiyóre zasé yían, Gambia ye ziyán mokoddima goijjé Rohingyalla buli, Rohingyar torfe, yíanor mazé zasé tará NUG torfóttu ekkán bol fadde yían zasé tará endilla leki aiyér. Te yá baade yó tará ekkán mozbutor sáte tará yíanor mazé endilla ekkán toiyari goríyaré zar, zeén niki tará ehón mozbutor sáte tará endilla ukil foijjonto loiyaró, endilla zibá Comonto asé, zibá Kulatamagar Sobir teyó zaibo, yá baade yó zasé tará duwá ukil endilla nal goijjé, ze duwá ukilor zasé nam dhak ukil, tará beca beci ekkán zasé tarár nam asé, endilla ekkán hodún zasé óda ola zasé ukil eriya. Te ene hín beggún nal goijjé buli hoiyóre ziyán niki hínoré statement yían niyalai diriya. Te aijjar tarikor mazé NUG torfóttu zasé zibá Amyotha Nyuria Sura tará hókumot asé. Íbaye zasé ehón yían ekkán elan gorí aiyér de zeén niki ICJ court or mazé mamela ziyán mokoddima óiye Bormalla yíanor mazé duwá ukil loiyaró nal goijjé de yían tará elan gorí aiyér diriya aijjar tarikor mazé yían ekkán beca beci ekkán bála hóbor, onorá buzíbolla buli asé yían statement ere lamba gorí lekké aró ere bútore. Yá baade yó shortcut or mazé onorá kessú buzíbolla buli hotá iín hoó zar. Te yían zasé NUG torfóttu zasé ehón Bormalla buli ekkán zasé ekkán point, Bormar zasé tará dóribolla, Bormar zasé ekkán tará sebok dibolla, yían ekkán point, main point. Te yíanoré zasé beggúnottún ekkán bála báfi zon sa, te NUG torfé ki goré aiyér hoódde yían eriya. Ar NUG torfóttu zasé ekkán sát fadde kiyán hoilé, yían ekkán goijjá mokoddima. Te goijjá mokoddima zettót mazé soli aiyér yíanoré tará mouka, yían zasé mouka atottú zaito no dibolla buli tará endilla kucíc gorér. Te yían ekkán tarálla mouka, yíanoré Bormare zasé tará hámaka sebok dibolla, de félaibolla, Bormar hókumote ze zulum gorér, ze mokoddima, ze zasé Bormar hókumot zasé zibá asé, íba dhahat hókumot, íba zasé zulum, íba ze zulum zasé koumor gorí aiyér, iínoré beggúnor muúntu aniyaré Bormar ekkán félaibolla de, taráre ekkán saza óibolla buli asé, yían ekkán zobordos zasé, tará ekkán mouka hásil gorér, mouka faiyé, yíanoré kucíc gorí aiyér, lekaleki gorí aiyér, yían óilde zasé ekkán fura Rohingyalla ekkán zasé bála ekkán hóbor, yá baade yó zasé NUG zasé yían ekkán tok faiyé de héndilla mosola tará buzér. Te yá baade yó tarár bútore tará ze toiyari gorí ar zasé tará zaibolla toiyar óiye hoódde yíanoré zasé ekkán cúkuriya hotá. Te yá baade yó zasé NUG zasé bout ham gorédde yían zasé onorá añára beggúne dekír. Yá baade yó zasé muúntu hókumot íba aibólla buli adde ar Bormar bútore Bormar hókumot zibá asé íba, taráre zasé zeéne fare ene saza óibolla, Rohingya koumor mozlumor zasé maa boinore ijjot luitte, genocide goijje, iín beggúnor zasé ekkán insáf óibolla buli añára beggúnottú ekkán kucíc gorá foribó. Yá baade NUG gorédde yíanor mazé añárattú no zasé beggúnottú ekkán sát don sa, beggúnottú ekkán yíanoré fúniyar zasé ekkán bála buzon sa. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.